Kaksi juoksi. Kõik võib-olla ei tunne. Olen Maimu Berg ja volikogu kõige lihtsam liige, aga näete, kuhu olen jõudnud täna. Kas on kuulda või peab siin mingid aparaate kasutama või? Töötab. Okei. Oleme siis täna tulnud arutama seda, kuidas on möödunud sotsiaaldemokraatide aasta Tallinna volikogu võimukoalitsioonis. Ja nagu me teame, võim on niisugune kahetine asi. Tore ka, aga vastutusrikas ka. Ja sellises koalitsioonis, kus meid ei ole just eriti palju, aga teisi on väga palju, on eriti keeruline. Minul endal on olnud võimalus olla siin volikogus nii oppositsioonis kui nüüd ka koalitsioonis. Ja muidugi oppositsioonis on ühtepidi väga lihtne ja tore olla. Sa võid kõigile, nagu Jaak ütleb, pasunasse anda, sa võid kritiseerida, sa võid minna pulti ja teha maatasa, kõik, mis sulle ei meeldi. Aga olles koos oppositsioonis Isamaa Liidu ja Reformiga, pidime me teinekord leppima ka nende asjadega, mis meile üldse ei meeldinud. Pidime oppositsioonis ühtsust üles näitama, kuigi meile see alati ei tundunud päris õige. Loomulikult ei ole ükski keegi ilmeksimatu, ei ole seda koalitsiooni meie suurim partner, ega olnud ta seda ka eelmise volikogu ajal, ega ammugi ei ole loomulikult mingid parempoolsed ilmeksimatud, aga väikesel parteil, nagu meie paraku praegu veel oleme, tuleb natukene laveerida, aga samal ajal oma nägu säilitada. Ja vaat see, kuidas need asjad õnnestuvad ja kas ikka tuleb laveerida, aga kindel on see, et nägu tuleb säilitada. Need ongi meil täna kõne all. Mis ma veel tahtsin öelda, loomulikult tuleb minna koalitsiooni, kui on võimalus, kui on liiga kaua istutud oppositsioonis võimusteemal. Ära unustatud see, et kus viga näed laita, seal tule ja aita. Ja ei osatagi enam võib-olla teha muud kui viriseda, aga ei ole mingit vajadust olla koalitsioonis ainult vaikiv käetõstja ja kõigega nõus oli. Ja ma arvan, et mis sellesse puutub, siis oleme ikkagi siin oma väga suure kolossaalse naabri kõrval suutnud ka oma nägu näidata. Vähemalt meie ise arvame nii, aga kuivõrd see nüüd välja paistnud on mujale, kui ei ole piisavalt paistnud, siis on see ka meie viiga. Aga mis ma ikka siin palju räägin, mina ei ole siin täna üldsegi mitte tõmbenumber, vaid meil tõmbenumber istub seal tagapool. Tema nimi on Sven Mikser ja ta on tulnud meid tervitama kui erakonna esimees. Ma räägin siis ka mikrofoni. Et tere tulemast, kuigi mina olen tegelikult siin majas külaline, et paljud teist istuvad siin majas töiselt, kui mitte iga päev, siis vähemalt kord kahe nädala tagant. Ma mõtlesin, mida originaalselt teile öelda paari minuti jooksul ja ma mõtlesin tagasi umbes ühe nädala Ameerika Ühendriikide kongressi valimistele, kus president Barack Obama erakonnal Ameerika demokraatidel ei läinud just kõige paremini. Aga õnneks on tegemist vahevalimistega ja nii on tihti peale juhtunud, et kui president valitakse ametisse, siis kahe aasta pärast kaotab ta kongressis enamuse. Ja peaaegu sama tihti on juhtunud ka see, et president, kes on vahevalimistel kaotanud enamuse, võidab kaks aastat veel hiljem tagasi valimise. Ma arvan, et sotsiaaldemokraatidel Tallinna koalitsioonis seisab see nii-öelda küpsuseksam vahevalimiste näol, kus testitakse seda, kui hästi on hakkama saadud õigepeatselt ees. Seda siis, kui märtsikuu esimesel pühapäeval toimuvad riigikogu valimised. Ja ma arvan, et see, kuidas sotsiaaldemokraatidel läheb riigikogu valimistel kolmes Tallinna valimisringkonnas, näitab päris hästi ära selle, kas me oleme õigel teel Tallinna koalitsioonis ja mida me peaksime, juhul kui meil on õnne ja võimalust selles koalitsioonis jätkata, pärast märtsivalimisi, mida me peaksime siis rohkem esile tooma, mida võib olla, kus ennast võib olla tagasi hoidma, kus pisut kurssi muutma ja või kaasipedaali tugevamini vajutama. Nii et ma arvan, et kui riigi mõistes ja võib olla erakonna jaoks on need suured valimised selline
omaette lõpp või ütleme tähtis vahejaam, siis veelgi enam volikogu koalitsioonile ja neile sotsiaaldemokraatidele, kes meid linnavalitsuses esindavad, on tegemist sellise tõelise vahevalimisega. Ma arvan, et sotsiaaldemokraadid on selles koalitsioonis andnud oma parima nii siin volikogus kui ka linnavalitsuses. Et tõsi ta on, et sotsiaaldemokraatlik erakond Tallinna linnas ilmselt meenutab natukene, on selline mikromudel Eestist, et me oleme teinekord uhked selle üle, et me väga väikestena oleme ellu jäänud väga suure naabri soojas kaisutuses ja tõesti, eks ta nii vahel paistab. Mul tuleb meelde, et sotsiaaldemokraatidele ei ole praegune koalitsioon ju sugugi esmakordne juhus olla Tallinnas siis osaline võimu teostamises. Ja eelmine kord pääses sotsiaaldemokraatlik erakond toona mõõdukate nime all Tallinnas võimukoalitsiooni pärast 1999. aasta oktoobrikuiseid valimisi. Toona oli volikogu pisut väiksem ja sotsiaaldemokraatide esindus oli ka poole väiksem kui ta on praegu. Ja see tookordne koalitsioonis olemine pälvis ka tihti kriitikat nii erakonnakaaslaselt kui väljaspoolt, sest tõepoolest nelja häälega olla koalitsioonis, kus teised erakonnad on mitmete oma väärtushinnangute ja maailmavaateliste arusaamade poolest sinust sootuks erinevad, on raske. Ja toona sotsid maksid ka väga kõva kooliraha ja 2002. aasta valimistel jäid volikogust sootuks välja. Ja see tagasitulek on olnud järkjärguline, sammsammuline, 2005. aastal pääsid taas volikokku ja 2009. aastal siis loomuliku jätkuna valitsevasse koalitsiooni. Ja nüüd on ülesanne kindlasti 3 aasta pärast peetavatel valimistel astuda järgmine samm, ehk siis õppida selle eelmise korra kurvast kogemusest, astuda järgmine samm ja olla selles koalitsioonis juba olulisemaks võtmemängijaks, kui see on võimalik sellises koalitsioonis, kus partneril on ka ilma meieta saalis absoluutne enamus, mis paratamatult ju teatud piirid ette seab. Et ma olen tihti kuulnud ka sotsiaaldemokraatiku erakonna ridades jutte nendest poliitikutest, kes on kõvad töömehed, aga kes valimistel just teab, mis edukad ei ole ja hääli ei kogu. Et see on ilus jutt ja kindlasti on sellised inimesi, kes on töökad, võimekad, targad, aga valimistel hääli ei saa, aga need inimesed kindlasti võivad olla tublid paljudes teistes eluvaldkondades, aga neid ei saa nimetada headeks poliitikuteks. Nii et paratamatult üks asi on meil tegutseda efektiivselt linnakodaniku huvides, mida ma arvan, me oleme hästi teinud, kaitsides näiteks lasteaedade rahastamist, tehes palju häid tegusid selles linna osas, mis on otse meie valitseda Mustamäel. Aga teine sama oluline ülesanne poliitilise erakonna jaoks võimu juures on ka see, et jääda valijatele silma kui usaldusväärne positiivses mõttes tegus erakond ja saada pärjatud valimistel siis valijate toetusega. Ma usun, et see potentsiaal on meil olemas ja ma usun teie ja meie, kuna ma ka ise viimastel valimistel kandideerisin Tallinnas, kuigi riigikogu mõttes olen saadik ja Rava ja Viljandimaalt, et ma usun, et nii teie kui meie kõigi ühises haarde ulatuses kindlasti on see, et pääseda järgmises volikogus Tallinnas veelgi suurema esindatusega linnavõimu teostama ja seda mitte kindlasti opositsiooni marginaalsetelt istekohtadelt, vaid ikkagi jätkates olulise vältimatu partnerina võimuliidus. Soovin teile head tagasivaadet sellele möödunud aastale ja veelgi enam konstruktiivset ettevaadet järgnevale 3 aastale, sest ma arvan, et meie siht kindlasti peaks olema jätkata selles koalitsioonis nii kaua, kuni me suudame olla linnlastele kasulikud ja ühtlasi hoida ka nende toetust ja usaldust. Me oleme liiga tihti võib-olla erakonnana küsinud, et kas me peaksime olema selles koalitsioonis selle asemel, et küsida endalt igapäevaselt, kuidas olla selles koalitsioonis nii, et ühest küljest kõige paremini linnakodanike ootusi täita ja nende ootustele vastata ja teisest küljest siis olla ka avaliku arvamuse mõttes nii-öelda positiivsed kangelased. Ja kui me suudame seda küsimust endale esitada, sest siis me kindlasti peame ka või saame ka aru sellest, et need toetusreitingud, mida me teinekord ärevusega ootame ja hingevärinaga loeme,
Et need ei ole mitte tegelikult mitte taaskordne hinnang sellele, kas me tegime aasta tagasi või kunagi muul ajal minevikus õige otsuse siia koalitsiooni minnes, vaid need on ikka igakuine hinnang sellele, kui hästi me oleme hakkama saanud. Ja ma olen optimistlik, ma arvan, et sotsiaaldemokraatial Eesti riigis on olemas suur tulevik ja ma arvan, et ka sotsiaaldemokraatliku erakonna esindusel Tallinna linnavõimu teostamisel, mis kahtlemata on kõige suurem ja kõige olulisem osa, kõige olulisem omavalitsus Eestis, ka siin on meil olemas tõsised väljakutsed, aga suur tulevik. Soovin teile edu. Aitäh! Aitäh Sven Mikserile ja tema sõnavõtt tuletas meelde, ma küll ei mäleta enam, kelle mehe ütlemist selle kohta, et kõige suurema vea teeb see, kes katsub kõigile meeldida. See on kohe kindla kaotuse märk. Kas me oleme katsunud kõigile meeldida selle aasta jooksul? Alustab sellest. Sellel teemal Jüri Pihl. Palun. Tere päevast, et ma hakkaks sellest meeldimise jutust pihta siis, kui me pidasime koalitsiooni läbirääkimisi ja ma julgeks öelda, et ka meie erakonna sees olid väga suuri kahtlejaid ja kindlasti meie otsus ka väga paljudele meie erakonna liikmetele ei meeldinud. Mitte paljudele, vaid ka küllalt olulistele poliitikudele. Ja mis siin salata nüüd aasta tagasi, vaadates aasta tagasi ja mõeldes seda tänast päeva, siis aasta tagasi mina küll ei olnud kindel, et me siin kuskil järgmisel aastal, kui nüüd ausalt ära rääkida, et me saame siin tähistada Tallinnas, et me oleme olnud aasta jooksul koalitsioonis, et me oleme siin ühteteist teinud ja et see koalitsioon on püsinud. Vaadates ka meie väga erinevaid inimesi, küll meie kaheksa hulgast, kus on, ma tahaks seda ikka alati rõhutada, olgu, et Marianne Mikat ei ole siin, et meil on neli naist ja neli meest siin, siin kaheksases fraktsioonis, siis et muidugi peale valimistulemuste selgumist, kus ikkagi üks erakond sai absoluutse enamuse, aga see oli ikkagi selline kõhklus tekitav, kui meid koalitsiooni läbirääkimistele kutsuti ja eks me oma delegatsiooniga ikka kõik kõhklisime, et kas me järgmine päev tuleme siia veel läbirääkimistele või ei tule, aga koalitsiooni lepe sai ju ikkagi niisugune, mis nagu meile meeldis ja oma sellist poliitikat sa saad teostada ikkagi koalitsioonis olles ja sellepärast see koalitsioon ka sündis siin Tallinnas, olgugi, et noh, tagantjärgi me võime öelda, et sai tehtud õige otsus. Tallinna juhatus oli üksmeelne ja ega siis edu ka selle koalitsiooni puhul ju sõltub väga palju sellest ju meist endist, et kui ühtsed me oleme, kuidas me suudame oma vahel kokku leppida, kuidas see juhtimeeskond siis seisab teise poolega läbirääkimiste laua taga oma nii-öelda meelekindluses ja ka võib-olla sellises tarkuses. Ja ma olen siin sellega nõus, et oma sisimas ma sellise otsuse sain tehtud, et kui protsent langeb, siis oleme mööda pannud ehk avaliku arvamuse, millega tuleb ikkagi pidevalt tegeleda, kas nii ta alati on dramaatiline see, kui üks kuu langeb või kohe nii ruttu ei tõuse. Pikemas perspektiivis ikkagi tuleb sellega alati arvestada, sest nagu Sven siin ütles, et me võime olla väga head inimesed, tublid inimesed, kuid kui valija seda ei märka ja meid ei toeta, siis ei ole sellest midagi kasu. Põhiline selline tulemus tuleb valimistel, aga eks enne vahepeal tuleb ju ka seda kuidagi moodi ikkagi testida. Ja kui novembris protsent tõusis meie erakonna reiting, siis ta andis nagu sellise esimese kindluse tunde, et noh, võib-olla ei olegi väga mööda pannud, olgugi, et ka sellised skeptikud oli. Nüüd rääkides, mis me oleme suutnud ära teha, et noh, loomulikult, ega me peame oma erakonna näo siin säilitama ja minu meeles see näo säilitamise puhul on kõige tähtsam see, et meie nägu oleks selline, et me oleme ka ikkagi otsustamise juures. Selge on see, et kui on selline suur koalitsioonipartner, siis
kui keegi usub seda, et mõned sellised väga tähtsad asjad meie koalitsioonipartele, noh, ma räägin sellest kohalikust meediast, et sotsid suudavad sellest teha, noh, nagu ütleme, niisuguse radikaalse pöörde, et teda ei ole olemas, nagu osa meie inimese arvab, siis seda